Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। ARSA neta Ataullah greftar hoy Bangladecor Narayanganj zelar Siddhirganj thanai. Siddhirganj thanar duti mamla, Mymensingh zelar duti mamla, Cox's zelar duti mamla, Bandarban zelar duti mamla soho atti mamla hoy ARSA prodhan. Bangladecor kessú hórat muni midiya zun asé, ze hórat hade midiya, ine dhoilla bodhoilla emzam ókkol Abu Ammar Jununir uore tuli der. Yar baade Abu Ammaror zedún sáñti jihador moidanor báiyain ókkol asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam. Aijja óilde 10 tarík, 8 mac, 2025. Alhamdulillah, onorar muúntu aiccí. Kessú ferecanir hóbor loiyóre onorar muúntu aiccí báiyain. Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó, beggúne cúndor goríyore, Allar waste onora dua goríba buli acá gorír. Añárar zibá hoilla asé, añárar boucómuzi Ataullah sáb asé, ibár babote hotá kessú uçí aigiyé de dehá zar. Yián to añárar midiya báiyainde Bangladecor kessú hotá onorare tuli dórer. Báiyainde ek ek midiyaye ek ek hoódde onora fúnor. Kessú thiañkur midiya, batta midiya hodún asé de, ine thiañ háiyore hodún santaras, ARSA santaras, montaras, héinla hodún hoór. Ar hodúne cúruttu loti muhábbot gorédde hétara ki hoór, onora fúniba, fúni faror, cúruttu ekkán gorí tuáñrare dhali giyé feda háiyi. Tóile báiyain, onorar hálot dekór. Tóile itara ontú Narayanganjor héntu Bandarban, Bandarbanottu Cox's Bazar, eçé iín kiyólla ainné de kiyólla, iín aiccé de kiyólla, iín kiyólla ainné de, iín hono Bangladecor sorkare eddúr thana foijjal gorí, ziyót dóijjil híyan mazé, bisar híyan mazé fúrai félaibolla saibó. Iín de asé becá beci hañdonor zoriya, becá beci de asé thiañ foicá hoónor zoriya, iín de asé Bangladecor eçé Cox's Bazar elakar mazé iín ainné de kiyólla. Ó mane ki mamala mokoddima iín de asé cúndor goríyore fiçe uore tuli loi faribán. Tóile báiyain, Rohingya zati baf báiyain, tuáñra zedok kañdiba kañdo, iín de asé ar ki hoitam, ekká hoilé de asé gom no lagibo. Iín mamala óilde héndilla, iín foran zaibar cómot córbot uddá no dibo. Hotá buzí faijjó né? Tóile itarare zani faillám de, itara ze zikká hoibo hoók goi, córiyotor Allar nobi naraz óile hoók goi, Allah naraz óile hoók goi, hítarar kanun mozin zendilla asé héndilla goríba laibo. Hotá buzí faijjó né? Tóile añí yiántu kessú hotá onorare hearing hísabe fúnaiyum. Onorare hono Bangla hotá báñgi diya no foribó, onora fúni faribá. Toi fúnile onora buzí faribá. Ar uggwá de asé Bangladecor, ki hoitam, itar hotá fúniyore de asé beci ocánti laiggé. Mane ki, mokoddima bazaile bazok, tui héçe añáttu santarasi buli hoi, dhoilla bodhoilla hotá hoódde, iín beci fetara, no? Añára tuáñrare hono ottór mazé ki no gorí, ocánti onniyai gorí de héçe bútore no. Tuáñra añárar hoillar mazé dak lagawán gorí hotá hoódde báiyain iín, Bangladecor midiya ókkol. Thiañ hoó, thiañ faile mottor de asé, héene santaras boni zagói, héene dhahait boni zagói, héinla niki? Hás gorí cúruttu loti añárar Mahbubul Alom Minar báiye tuáñrare muhábbot gorí aiyé de bái híba. Íbare tuáñra ze zendú faro, híba cenelot góliyore tuáñra ze zendú faro, héntu híbare modot goijjó. Hotá buijjó né? Híba zubanottú kinille, uitar zubanottú kinille só. Zibá faní bát káduk gonani uá. Beggúnore hoóidde no. Bangladecor midiya beggúnore hoóidde no. Beggúne hóbor tuler hondilla gorí hoódde, iín tui cíki no faros na yar age. Tor baf maiye tui de hono fonná gorí cíkka de no, tui uggwá razakar óibi. Razakar óile razakarottú razakaror ham gorá foré. Bangladecor midiya de aittu bain diye, iín bóle santalasi bóle, santalasi bóle. Alar fagala, alar fagala. Toré eçé tuli no tuli de. Toré tulte gom no lage de. Hattó gorí aiyós thiañ, thiañ háire hoódde no hoódde. Aró oinno midiya ókkole hoódde ne. Mamala ziín deké tará hoór, tará cúndor gorí uggwá izzotor sáte, lozzotor sáte hoóri farer né. Banda hoór né tui? Bangladecor mazé banda hái ki faní bát hái zindigi, zindigi gorór né tui? Hé? Ekkán mone raikká báiyain, hale horí hale bou, buijjó né? Aijja añárattú gór foijjé de tolla tuáñra sóol, góror fiçe uore sóol uçót diri. Allaye añárar moukaye honó din firaibó de héndilla asé, buijjó né? Añára honó tuáñrar héçe zindigi bór, zindigi goríbolla tuáñrar héçe añára, tuáñrar hók magibólla Bangladecor mazé aiccí de noó tuáñra. Añára faran bazai no fari tuáñrar héçe aiccí de. Añára zaiyum boi, añára decor mazé añára zodi honó din azad gorí faijjé de ói gile, añára decor mazé añára fissá firi no sai zaiyum boi Bangladecottu. Te tuáñrar héçe giyé de kiyólla, tuáñra musolman de étolla, tuáñra kalma foijjé de étolla, tuáñra kalma foijjé de ham de, ekkán uddá no gorór, manúicoré tuáñrattú héng goríyoré, sairó thakuttú biri lagaiyóre, éilla gorí, ocánti gorí, torcar gorá foribó né? Tuáñrar mouka faiyé bóli. Há? Goró, Allaye tuáñrare mouka diyé, gorí faribá. Ar ziíne niki Rohingyar fet bazainna de dóinna ókkol asó, tuáñra ziíne niki duñror, mamala mokoddima ín tuli, Allaye tuáñrare honódin basite no dibó. Buijjó né? Nahók maincóre tuáñra ín goittó sódde, Allaye honódin tuáñrare ínottú tuáñrare uniyar óite no dibó. Kiyólla Allaye, Allar kéla beci dure no óibo bái, en dháke. Buijjó né? Cúkuriya gorir. Tóile añí yiántu, añárar Mahabul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé, añí tuli dóri, promote gorí. Toi bái ibáre tuáñra ze zentú faró héntu zaiyóre ibáre tuáñra modot goijjó, ibáre like, share, comment goijjó. Toi ibáre tuáñra zeddúr support gorá foré, héddúr support goijjó. Buijjó né? Yiántu añárar Malaysia mazé táke de añárar Yunus báiye kessú hotá hoibó, Yunus asé, añí tuli dóri, onora fúni faribá no. Hotá nize beci no hoiyum, damaka ham no dóri báiye. Allah biccác goijjó, Allar kosóm, iín gal mari hoidde no. Iín de, ibáre dekíyore, matá tata iye dille kema, dutura gula haiba ni kema giyói, bal ham kema giyói demak. Hotá hontú hoikká zargói hísab uddú no táke. Ar cúkuriya gorir, añí lamba no gorí cúru gorí félai no. Army, ARSA আর দুটি মামলা সহ আটটি মামলা হয় আরসা প্রধান আতাউল্লাহর বিরুদ্ধে। আরসা প্রধান আতাউল্লাহ রোহিঙ্গাদের বিদ্রোহী সংগঠন আরাকান রোহিঙ্গা স্যালভেশন আর্মির প্রধান। বিগত সময়ে এই বিদ্রোহী সংগঠন দীর্ঘদিন ধরে আরকানের ভিতরে যুদ্ধ চালিয়ে আসছিল। রোহিঙ্গাদের দাবি, রোহিঙ্গা স্যালভেশন আর্মি, আরসা, বিভিন্ন সময় মিয়ানমারের মিলিটারির সাথে ও আরকান আর্মির সাথে লড়াই করে আসছিল। রোহিঙ্গাদের মুক্তিকামী সংগঠন হিসেবে পরিচিত রোহিঙ্গাদের কাছে। তারা বিদ্রোহী সংগঠন হলেও রোহিঙ্গারা মনে করে এই আরসাই তাদের মুক্তিকামী সংগঠন। বান্দরবান জেলার নাইক্ষ্যংছড়ি উপজেলার তুমব্রু ইউনিয়নের কোনারপাড়ায় ছিল নোম্যান্স ল্যান্ডে রোহিঙ্গাদের একটি অস্থায়ী ক্যাম্প। সেখানে মাদক বিরোধী অভিযানে গিয়ে বাংলাদেশের প্রতিরক্ষা গোয়েন্দা ডিজিএফআইর এক কর্মকর্তা আরসার গুলিতে নিহত হয়। এ মামলায় প্রধান আসামি করা হয় আরসা নেতা আতাউল্লাহ সহ বেশ কয়েকজনকে। এটি সহ প্রায় পরপর আটটি মামলা রয়েছে তাদের বিরুদ্ধে। বিভিন্ন সময়ে হওয়া আটটি মামলায় গ্রেফতার হয় আতাউল্লাহ। আরসা নেতা আতাউল্লাহর গ্রেফতারের বিষয়ে জানতে চাইলে ক্যাম্পের বাসিন্দারা জানায় ভিন্ন কথা। Añára Rohingya kemfottún Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogonore beca beci cúkuriya. Aijja 7 bosór, 8 bosór moton añára Rohingyare security diyóre hefazotor sáte raikké de yíanolla buliyóre. Ki añára Rohingyar neta Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé. Añárar Abu Ammar Jununire rehái saibolla buliyóre añára video gán gorídde. Toi haron kiyólla añára Bangladecór mazé Rohingya kempot honó racon uddá no sai, haron añára Ataullah Abu Ammar Jununir rehái sai. Kiyólla buli hoilé añárattú Bormá zaibolla buliyóre ekmatro ekkán usila óilde Abu Ammar Jununi hoóde íba. Toi Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogon Daktor Muhammod Yunus sáror óite loi bekkúnoré ekkán onurot, añárar Rohingyar neta Abu Ammar Jununire rehái gorí dibaille beci behétor óibo. রোহিঙ্গাদের দাবি, দীর্ঘদিন ধরে আরাকানে মিলিটারি তথা জান্তা সরকার এবং আরাকান আর্মি মিলেই তাদের জায়গা সম্পদ দখল করে নিয়েছে। বিভিন্ন সময় রোহিঙ্গাদের উপর চালিয়েছে নির্যাতন, নিপীড়ন। তাতে প্রাণ বাঁচাতে 12 লাখের বেশি রোহিঙ্গা 2016 এবং 17 সালে বাংলাদেশে পালিয়ে আসে। এতে করে একটা রোহিঙ্গাকেও ফিরিয়ে নেয়নি তারা। তাই রোহিঙ্গারা মনে করে রোহিঙ্গা স্যালভেশন আর্মি, আরসা, তাদের মুক্তিকামী সংগঠন। তারা এই সংগঠনের মাধ্যমে আরাকান আর্মির সাথে যুদ্ধ চালিয়ে যাবে, এমনটাই দাবি করে রোহিঙ্গা যুবকরা। বিভিন্ন সময় রোহিঙ্গা যুবক যুবতীরা আরসা নেতা আতাউল্লাহর মুক্তি চেয়ে বিভিন্ন ভিডিও ইউটিউবে ডাউনলোড করতেও দেখা যায়। Assalamu alaikum. My dear respected Bangladeshi brothers and sisters, I am in front of you to say something about Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi now. The commander-in-chief of ARSA is a protector of the Rohingya community, not a criminal. Abu Ammar Jununi is a Rohingya respected and honorable leader of the freedom fighters. Bangladesh must release him immediately. Free Abu Ammar, stand with justice. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We want to thank all the Muslim rulers of the world and the Bangladesh Today I am going to share something. Dear Bangladesh government, no one will hand us our motherland Arakan. Rights, freedom, dignity and peace. We Rohingya must reclaim them with our own hands and by sacrificing our blood own hands and our leader, Commander-in-Chief Hafiz Ataullah Abu Ammar Jununi, stood in Arakan's forest to defend our people. Self-defense is not a crime. It is the duty of a protector of Islam and humanity. For the sake of Muslim, for the sake of Allah, Muslim and humanity, we ask you to release our honest, faithful leader. He is not our commander, but the heart and the hope of Rohingya people. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. এদিকে স্থানীয়দের দাবি, রোহিঙ্গারা দিন দিন তাদের জনসংখ্যা বেড়েই চলছে। দীর্ঘদিন ধরে বাংলাদেশে রোহিঙ্গারা থাকা মানেই এক অভিশাপে পরিণত হচ্ছে উখিয়া টেকনাফ তথা পুরো বাংলাদেশ। রোহিঙ্গারা যে কোনো সময় তাদের নিজ দেশে ফিরিয়ে যাক, এটাই চায় স্থানীয়রা। দিন দিন অপরাধ বেড়েই চলছে, খুন, গুম, অপহরণ যেন কমছেই না। রোহিঙ্গারা নিজ দেশে ফিরিয়ে যেতে এখন বাধা একমাত্র আরকান আর্মি। এখন আরকান আর্মি তাদের একমাত্র বাধা হয়ে দাঁড়িয়েছে। রোহিঙ্গারা কোনোভাবেই ফিরতে পারছে না। জাতীয় সংঘ সহ বিশ্বের বিভিন্ন Alhamdulillah, fúni faijjó, yián tó kessú añárar maa boinain de báiyain de hotá hoiyé de fúinno. Toi añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá buzái diyé. Alhamdulillah, cúkuriya. Añárar Mahbubul Alom Minar bái, onoré beca beci cúkuriya. Toi añára hotá hoidde añárar demagottú, añárar dilottú sukor faní aiyér goi, buijjó né? Hás gorí cúkuriya gorír, Allah taala onoré hámica endilla Rohingyar hók óiyore hotá hoibolla Allah taala onoré toufik nosib gorouk, onoré Allah rahám gorouk. Hár Rohingya zati baf báiyain onora beggúne híbare zaiyóre support goijjó. Te báiye ki hoito sadde, ki buzaito sadde onora beggúne dekó. Títara media hísabe bout bec kom ói zaiboi. Yíanor mazé tuáñra honikkiye íbar loi ferecani no goijjó. Íbar loi añára communication así, hámic kom íbar loi hotá tara hoi, íbattú video gore añára loi, íba añárar gún híbare di, te e surotor mazé híba añárar Rohingyar loi beggúne mili zuli ore bukor loi asé de uggwá héinla bái. Íbare tuáñra zeilla faro héinla íbare support goriba. Cúkuriya ekkán báiyain. Yián tó añárar Malaysiat táke de añárar Yunus bái, íbattú uggwá channel asé, channel ehón terminal gorí diyé, suspend gorí diyé. Te hás gorí báiye kessú hotá tuille, te añár hásor mazé foóñsaiyé. Te hás gorí onora fúniso ki hoito sadde báiye. Zedún ARSA-r supporter otóba Rohingya koum ókkol beggún zon zon úciyar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 9 tarík Julai, 7 mac, 2025. Abu Ammar Jununire ze Bandorbon ziyóhanor mazé rakílo, ehón entún Haccá Bazar adalot hoódde yíanor mazé ainné aijja Bangladecór thaim otóba 9 baze, 10 baze. Tóile eçé bútore ehón Bangladecór kessú hórat muni media zun asé, ziín hórat hade media, iíne dhoilla bodhoilla emzam ókkol Abu Ammar Jununir uore tuli der. Yar baade Abu Ammaror zedún sáñti jihador moidanor báiyain ókkol asé, tuáñrar uore beca beci ekkán hóraf bodnozor tuáñrar uore aiyóre foóñiccé goi. Ehótolla bóliyóre meherbani goríyóre onoráre yián bicí request gorídde, tuáñra zon zon úciyar, ar zodi úciyar zodi noóren hoódde óile fura Rohingya koumor ekkán bor kuwal. Kiyólla hoódde óile ze Abu Ammar Jununire hoçé dóijjil, hontú hoçé loi ainné, yar baade hon ziyólhanat accíl, hontú hoçé ainné, yar baade Bangladecór kessú hórat hade media ókkol, ziíne mediar nam kutta ókkol, ziín mediar nam kutta, ítara Rohingya koumor ducmon, Rohingya koumore azad muhabbot gorí, Rohingya koumor decór azadilla hotá hoówan gorí goríyore, kul fura Rohingya koumor ducmoni gorí de yián, refugee báiyain ye buzí faijje, ziín fura duniyair mazé kul duñródde musolmanor fuain ókkol asó, Rohingya musolman ókkol. Tuáñra zodi buzí no faror hoódde óileyo, tuáñra murot mazé bafiyóre, goliyóre só, yiánor hákikot ki de yián. Añí tuáñrare baiththá hotá be hoibólla sair, ehón foijjonto aijjó Haccá Bazaror kuwótottún Abu Ammarore tuillé de yiánor mazé honekkán fáisala aij foijjonto no de. Ar bála fáisala, bála notija neelibólla bóli onorá beggúne dua goijjó. Zedún ARSA-r top commander óite cúru goríyore, usol tokkar zimmadar óite cúru goríyore, onorá zon zon beggúne húciyar tákiyore, tuáñrar hamoré, tuáñra beca beci demak solaiyóre goríba buli acá adde ummid gorá zar. Yián óilde Rohingya koumor ekkán dhoóñr bodnosib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, añárar Yunus bái, onoré beca beci añár torfóttu welcome, cúkuriya gorir. Báiyain, eçé hotá elo bóle mikká mojar goi, demake ham no de bana giyé no. Tóile báiyain, ekkán hotá bari gorí onoráre hotá hoóir. Tuáñra kessú goríbar nái. Tuáñrar gúne tuáñrare gorér héçe honíkkattu honó goríbolla héçe honó ar sáiddo nái. Tuáñrar koume tuáñrare zulum gorédde yían onorá buzí logói. Ar Bangladecór mazé uggúa zibá cánti ainné buli hoiyóre Bangladecóttu uggúa lokób niyalaiye kemottu. Iín báiyain, iín politik tuáñrare aññí barbar hotá hoóir, iín tará, itará thánda gorá faiyé dé iínolla, iín tarár biyaram ibá goríbolla, ibá tará iín ham goríbolla, ibá thánda gorá faiyé dé, buijjó né? Iín bicí durottu, durottu, durottu moribi ókkole felain loiyóre tará ibá ham goijjé. Toi kiyólla eén hoitó gile aññí onoráre bari gorí hoói, lamba gorí no hoiyúm, hotá céc gorí felaiyúm. Iín itará Bangladecór mazé maramari hom gorí felaiyé dé kiyólla eén hoitó gile, añárar Bocómozi Ataullah sábore dóijje dé híyanolla bóli itará maramari hom gorí felaiyé dé. Tóile kiyólla hom goijjé dé yían onoráre buzái di, ar age yó buzái dilam, aññí ar mottó buzái dir. Itará Bangladecór sorkarore buzádde zehón, dehón na yala Háfez Ataullare dóriyóre baade yala Bangladecór mazé maramari ekkún harabi homi giyé dé dehón na, héng hoibolla tará kibá politik loiyé dé báiyain. Aññí tuáñrare barbar húciyari dir, barbar icára dir. Hotá buzí faijjó né? Tóile hás gorí yián to uggúa ek sápta foijjonto zibá niki karfi diyé, mamela yiánolla karfi diyé dé yián cúndor gorí uçí aigiyé goi. Hás gorí óre tuáñra Rohingya zati zedún asó beggúne hár ektór mazé báiyolla dua goríba buli óre acá gorír. Aijja báiyottú, sairó dhagottu, théngottú, hátottú biri diyóre tuáñra Rohingya zatilla buli óre aijja íbattú zindigi bouwa biya gorí felaiyé. Aijja ziyólor mazé goli zaga gorér. Tóile báiyain tuáñra ze zeddúr faro eddúr báiyolla tuáñra dua goríba buli acá gorí. Dua hoó de yián duniyar mazé báiyain tuáñra dua hoó de yián ki jinis sinta buli óre hár ekzone dua goitté. Dua hoó de yián bicí dhoóñr atom bom. Hotá buzí faijjó né? Hár ekzone, hár ekzone hár dilor mazé Allah, hár dilor mazé ki guzore de honikka hoi no fare. Hañdi hañdi Allar Baitullar galat dóri hañdi hañdi maf sadde, guná maf sadde, rehái gorí dibolla Allattú magedde, Allaye hámaká dua kobul goríbo. Ocánti na ummit no óiyo báiyain, añárar uore mosibot ekkánor uore kafere goitte goitte nizor musolman udda, nizor zati udda, koum udda añárare zulum gorer, añára buzái mare. Añára Moge Bormaye gorer de inore honodilla dilore buzái fari, tara kafer de etolla gorer. Aijja ekkán musolman decor mazé zaiyóre añárar zimmadar gó, añárar murubbi, íbattor hosuri ki goijjé, íbattor honó kata hosuri nai, íba honó honó manúic maral goijjé de éilla nai. Aijja Bangladecor mazé tuáñra Rohingya loi sudda miliyóre, beggúne miliyóre, báiyoré, 800 900 case tuli dór, aró eçé anódde beggún case ore cúndor gorí bañdí fit gorí loibolla. Ar Allaye íbare ek din no ek din hámaká zodi háiyate basi táke dóile Allaye íbare hámaká niyala faibo. Tuáñra ferecani no óiyo báiyain, zar zar bote te ki gorá foredde yían tuáñrar gán tuáñra thani lo, Rohingya zati. Ar zone gorí dibo, fi no loiyum, no hañdiyum, online or mazé, sokor mazé, bam di no hañdiyum. Bútore ki gorá foredde iín tuáñra talac goró. Buijjó né? Tóile Bangladec hoó de yían zaga hoilla zaga de, ki goille, foicá horile, ki goille, ki óde iín tuáñra beggúne zano. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, ar hás gorí añárar ARSA r báiyain ziín niki cúruttu lóti óur uddon ziín asó, añárar chief commander ókkol ziín niki onora asó, onora beca beci huciyar, onorare beci miça bail dibo de héilla manúic ókkol neelibo tuáñrar bútore, iínore tuáñra beca beci huciyar sáte tuáñra muúmikká ham goríba buli añára acá gorír. Aññí hotá eddúr loi céc gorír báiyain, demake ham no der, walla biccác goijjó, iín dilor bútottu sokor faní neeli zargói. Hotá beci hoilé motto ar mat abas bon ói zagói no. Toi bái Allah, duniyair mazé endilla manúic ibálla endilla fet tuli diyan yar age no zani. Dóra hái baade buzí faijjí de. Allaye híbar guná hátá maf gorí douk, Allaye híbare gabi modot gorí, Allaye híbare hálasi gorí douk. Ze maincé híbare planning gorí ore dóra diye, tarar futi ziyán ete beggún Allaye musuri kusuri mari feluk. Hár ekzone boddua goró. Ziíne damak lagai diyére ham iín gorábar iye de udda théler, tarar futi ain, tarar beçi boin beggún boiyare mari musuri gorí Allaye mari feluk. Bordac no óiyer ar. Íba kessú no goré, íba honíkkare zulum no goré, íba honíkka manúic maral no goré. Tuáñra sudda ain mili mili ziín ARSA r mazé manúic maijjíla, manúic dóijjíla, manúic haittíla, beggún tuáñra ARSA ttú neeli giyói. Tuáñra gorí ore ARSA r fundot bazar diyé de Háfez Ataullar Video gán bazai diyo de tuáñra beggúne. Háfes Ataullah manúic no mare. Tuáñra ziín goijjíla, ziín niki meçittú fári uiththí, tiañ sur goijjí, héen hoi héen hoi ziín niki goijjíla, íin bail di diyóre manúic tuáñra mara faiyé de ARSA r bodnam goríbolla. Beiman munafek ziín asé, íin gora faiyé de, ARSA r mazé ziín manúic maijjé, híin ezzon uddá nai, beggún neeli giyói. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo, Allah taala añárar báiyoré, añárar commander sáboré, Allah ye onek guná, ma Allar íbar guná maf gorí félaiye de Allah ye, buijjó né? Cúkuriya gorí dua goró. Ar hás gorí óre ziín niki Bangladecor mazé Jamaat Islamor añárar alem hozorot ókkol asé, pablik báiyain asé, abas dedde báiyain ziín asé, ín Allah dilottú, dilor bútottu dua goríba. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.